Ish the form na hawn. This here to back. This is them. Not close to the home. Well, pass you down. Profile lake. Agus sand in it flavor. Not without me small. Titin ishke na chawan an tamar fad. Ní adara sa dagan sé. Ná cén fág a mín sé an agóni. Mester nach bhfuil inte ach mólíní marfa. Ach nach bhfuil cuman na beachta urtha agus idir glóise deanta a chéile. Tá cruth an áhan nach míon an riamh. Aithríonn si gan stad gan stéine. Ní bhíonn cuma ná déanamh urtha agus tá. Mester go rud mathematicúla a mion, ach tá sé comhthaileanta brá ná go mítear cinnte gur déantas J.E. Titin an tuisce an tamar fad, airítear gach athrú agus ghlaachtar deis. Tugann si suimhneas doing as a suiteacht. Tugann si misneacht doing as a héiginteacht. Tá spáineann si lena dúla díagacht. Is bio an tuisce a hitin gan aithne gan urlauer. An báisín. Ik zo sachel ag de vloen en dus ben ik zo drie drachid kloden aan scha. Wel, twee fles erin was. Ja, dan drach je daar nog de passena. Daar ga je passena. Geen dan scha, maar ja, laat hem snacken. Lasra na hawan!